O'n i ddim yn cael mi mas na wneud unrhyw beth. O'n i dan glo yn y tŷ. Ces i fy nghyro gan y dynon, rhwymo a threisio. O'n i fel ceithwas. Dim ond un o nifer fawr o ddynion, merched a phant sydd wedi goroesi caethwasiaeth bob blwyddyn i'w sera. Pobl yn cael eu cipio yn erbyn eu wyllus, eu herwgipio, eu cadw'n gaeth ac yn aml yn cael eu treisio. Mae hyn yn digwydd yma, yng Nghymru, yn ein pentrefi, ein trefi ac yn ein dinasoedd mawr. Mae'r ceithwas yn cael eu gorfodi mewn i waith, i gadw tŷ, mewn siopau a thai bwyta, ar ffermydd cannabis, eu gorfodi mewn i biteindra neu werthu eu organau hyd yn oed. Unrhyw ffordd yw daliwr elwaw i ceithwas. Mae pobl yn dioddef oherwydd o troseddwyr yma'r eiliad hon. Rhai o arwyddion caethwasiaeth yw perthynas gyfyngedig gyda'r teulu, dim ffrindiau, diffyg ymddiriedaeth o bobl mewn awdurdod, trais corfforol ac ymddwyn fel petaint dan reolaeth rhywun. Cadwch ligad barcud am yr arwyddion. Ac os ydych yn amau rhywbeth, rhannwch y wybodaeth. Helpwch ni atel y drosedd erchyll yma.